le petit caillou roulait par d'antiques déluges, par des torrents disparus. Sur tant de chemins parcourus, ils ont rencontré des refuges. Ils gisent au hasard du temps, à la merci brusque de l'homme, dormant leur immobile somme, morne, gai, obscur, miroitant. Il vous en apparaît, parfois, un tas tout blanc sous des aigrettes, d'herbes folles et de fleurettes, dans la clairière d'un grand bois. Certains, au pied d'un très vieil arbre, semblent au fond de ravin gris, sur une mousse vert gris, des beaux petits morceaux de marbre. La chenille écumée du sec, un coup de vent jette ou remporte, bien collé à sa feuille morte, l'aiguisage d'un petit bec. Fourmi au repos comme à l'œuvre, la rampade, le repliement, tassé, le désenroulement, brusque ou dormi de la couleuvre, les divers grincés du grillon, selon qu'il s'arrête ou qu'il flâne, la caresse d'un mufle d'âne, le flottement d'un papillon. Tout cela, léger, taciturne, ou d'un murmure si discret, ils l'ont et savent le secret de plus d'une bête nocturne. Ils ornent le recoincelet, émaillent le sentier sauvage, le fossé, le mignon rivage de la source et du ruisselet. L'averse vient quand il lui plaît, leur donner fraîcheur et breuvage. Le soleil, après ce lavage, les essuie avec un reflet. Ovale, rond, plat ou bombé, poli, blanc, jaune, violâtre, ils attachent les yeux du pâtre aux longs regards inoccupés. Comme ils frappent le solitaire qui, lassé du visage humain, trouve toujours sur son chemin de quoi se pencher vers la terre. Et le respect, même au temps froid, charme encore le plus triste endroit, car on sait que chacun recèle cet éclair soudain, rouge et bleu, cette âme furtive du feu, la prestigieuse étincelle. Là, frôlés de ces glissures doux, le lézard, le ver et l'insecte, au bord d'une eau qui les humecte, ils rêvent les petits cailloux. Au milieu des clartés éteintes, le soleil, retardant sa mort, ajoute comme un glacis d'or, comme un frisson rose à leur teinte. Et, quand d'un invisible vol, dans l'air, au chant du rossignol, font les brises capricieuses, l'astre sorcier qui les revêt de son ombre magique en fait d'étranges pierres précieuses.